Kheroni along kesung kepho alam ke aputhaksi non neli nanglitum aphan nangthan pon ikpo. Non neli Vothatlangso ahithi alongsi dolo, lasi penang an akulat abang ke non kebon kapangcheng loklo, lasi lasonsi chingri nangpo, lasi kachesong ta pangtang pon. Kardom Karbi Anglong, pini abang ke neli non Vothatlangso akulat alongsi do, lasi nanglitum ta chinilo pini suluk so dak Kheroni along keche kebi atum nangkatengkhengpo alam abang ke. Lasi lasonsi ili Karbi atum chingri nangpo, non hejong 1 hours paksi dolang, hithi an ta, Vothatlangso hithi an ta ekdom bon laplo, lasi lasonsi chingri nangpo lapen itum akangsai abang kenangsot, school student atum anta jo half class angsi si mane chuti-etlo. Si ilitum kangsai abang kenangsotlo. Lasi hala nangkatengkhengdun atum aphan ri tarlip longle tik ke, ilitum kachesong abang ansose pangtang thu nanglang. Lasi latum aphan ep longle tik ke ri ta tarlip bom nangpo, chesong pangtang pon bom nangpo. Bank anta bon laplo, non ATM abang bate close ke, ATM abang ke kakhuli abang ke kenangsot, te moso dak non ekdom ta puthekthe. Bank abang close-etlo lapen non hem konglong atum abang ke chedam voilang. Inghap laplo Vothatlangso hithi ta, tuve, kesung kepho pen amat nangkanghap pon lokle ya. Kesung kephovek abangphu atum aphan alam kekarjulong pen ta mane ning dukpik atlo. Oi, inut abang ke dak hospital along un-e pusi Guwahati si pon puta khobor long, lasi ning dukpiklo ekdom. Ningsi dono daklo, lasi non abang ke ilitum do joijoi apotsi mane lapu-an keche kebi aso atum ilitum aphan nangkelangrem, nangkelangrop ajoine si tuve abang ke alam kepho nangkoklo, lasi non abang ke ilitum chesong nangpo, pangtang nangpo lapen akehai Angtong Ingti Kathar lapen Sar J I Kathar sitame lapuson alam ke arjak dingpik penlo, labangso alam kaningje ke je, keche kebi aso amen jongsi ingthanthe pulote, ili Karbi Karbak aso atum ke mo keche kebi atum akeng pak abersi ilitum ke do nangpo pusi alanglitum ningjelo sitame non abang ke, rat atum pusitame kachesong abang ta ingsamri ingsamden pen ajok non akesung abang nangphobom nangphobomlo, lasi non akesung kepho ahut abang ta ilitum jongsi ingsamri pulote ansose si abang keche kebi atum ke ilitum aphan ke nangchenek nangkeholo pen tuve ason alam kita kepho nanglo, lasi non aphrang ke, lapuson akesung kepho phedetji aphan lasi kachesong abang kenangsot, nanglitum sitame vang-iknon, chesong-ik nang, neli sitame kachesong along sitame kebar-iklo, lasi hadak le chetongthu chesong pon nang de ha dong to.